Tang salo All Tripura Kokborok Media Forum ni chaitokmung bai tei ADC haphangni sakham bedekni chubachu bai bisi 14 umorni simi bisi 44 ni joto umorni Kokborok koktwma thum bedego samung khlainai joto adong songno ganagini Tripura hasteni joto Kokborok artist rokno corona vaccine rwlainani kaisa panda khlaijakha Khumulwngni Kherengbar sakham nogo. O pandao phai manjakha TTAADC ni sakham bedek naikolnaini EM borom gwnang Komol Koloi, EM Suhel Debbarma tei All Tripura Kokborok Media Forum ni achukphang borom gwnang Somir Debbarma, tangphang borom gwnang Soilen Koloi no karwibo mothani juda juda adong song. Koktwma thumnairok bai kok sathani mothani tangphang Soilen Koloi sakha, All Tripura Kokborok Media Forum joto Tiprasa koktwma thumnai bedego samung khlainai rokni bagwi kaham uansugwino samung khlai tongo. Aboni bagwi joto jwngjalni jorao borokni ganaro tongo. All Tripura Kokborok Media Forum koktwma thumnai bedego samung khlainai rokni bagwi simiya, joto hasteni lukurokni bagwino uansugwi tongo hinwi bo koktwma thumnairokno sakha. Ganagini koktwma thumnairokno tangphang sakha, phainai salo abo hai khe vaccine para amchairogo bahai khe rwi man, abo hai khe chaitokmungbo naharwi tongo All Tripura Kokborok Media Forum hinwi. Bureau Report, Chumui TV. Jotono hambai. Chwng tini All Tripura Kokborok Media Forum ni phasing tei oro Kokborok media person eba media bai gwdaljak, tei hukuma haphar bai gwdaljak artist rokno vaccine rinani tang bwtang sokjakha. Puilano TTAADC haphangno tei chini sakduk bedekni EM no belai belai kheno paiphlai hambai ma yapharo, tamni hwnkhe chwng thangnai sal kisa swkangno Kokborok media o gwdaljak adong tei artist rokni bagwi vaccine ni bagwi chwng koimung rimani. Ai koimung no khnawi tini oro vaccine rijakha. Tei abono karwibo chwng thinang rogo, bwskang rogo kwbangma kami amchai rogo chini Tiprasa lukurok tabuk phano vaccine najakya wng tongo, baksa kiri koroni bisingtwi eba amo hai rokno chwng awareness khaina bagwi bo tang bwtang yago nahakha. Chwng bwskang rogo kwbang kami amchai rogo thangwi vaccine no twiwi lukurokno sisa rwmani tang bwtang khainai. Thumnairokno belai kheno hambai, tei chini Tripura hasteni chini rwchapmung kwrwng, music hamjaknai tei chini journalist rokni chaitokmung bai chini sakham bedekni chini borok mani EM ni chaitokmung bai tini kaisa chini vaccine rijaknani obo kaisa panda nangjakha. Hingke ang obono chini lukurokno koinai, chwng kaham tongnani bagwi o je covid ni chwng kati tongnani bagwi chwng o vaccine nangkhe belai kheno kaham. Tei obono kunu kirithai kwrwi ang sak baithangbo rijakha. Tei chwng omo rijak hwnkhe chwng teisa phan manwi chini o bemar hamyani chwng kati tongnani bagwi. Tei kami kami amchai rogo chini joto lukurok chini vaccine rijana thangkha hwnkhe norok najaknai wngthung, hwnkhe joto kaham kwrwng tong nangnai, chwng kaham kwrwng tongwi se jesa samung khlai mannai. Aboni bagwi khoroksa tei khoroksano samani bisingtwi, sirimani bisingtwi chwng o vaccine no nana nango. Khulumkha, chwng tini All Tripura Kokborok Media Forum tei artist rokno Kherengbar sakham nogo vaccine rwjakmani. Jotoni bwkhao kaisano kirima tongo, vaccine rwjak khe lumnai ba kulum kwchaknai ba kebo kebo kirijagwi sajagwi vaccine rwjakya. Ta ang to always no sao vaccine rwmani kunu kirithai kwrwi. Tini sep mankha. Norokbo rwjakdi, vaccine rwmani belai no kaham, kirithai kunu kok kwrwi, already norok nukna ang rikha, norokbo rijakdi, ta kiridi, tei jotono dakti dakti phai rwjakdi, because vaccine no kaisa lama o corona ni bai chwng fight khlainai rok, jotono hambai. Belai no kaham omo, ani hwnkhe vaccine chini safety ni bagwi se, joto rwjakya rok, joto no rwjak khaidi ta kiridi, kuno side effect kwrwi, bas kisa normal fever wngnai omo to chwng wngwi tongo. 2-3 days ni bagwi nai, aboni pore hamwi thango. Ta kiribai di, jotono rijakbai di. Tei nongni dol rokno tamo? Jotono no ang sanani muchungo chini rwchapmung hapharni, chini tamnai, mwsanai, jotono no ang kok kwcharnani muchungo vaccine rijakbai di, je rijakya tongnai rok. Ang tini rijakha, I hope second time bo datino manano rijaknani, amsima. Tabuk oro check khlaijak Kherengbar CHC o. Bahai feel khlai, kunu dukhurok da man check khlaijakmani? Ang joto koktwma thumnai belai kheno hambai. Omo khoroksa koktwma thumnai chwng tini Khumulwng Kherengbar sakham nogo. Chwng tini joto chini Kokborok koktwma thumnai rokno corona ni je vaccine chwng nanani phaikha. Hai phano hwnkhe takhuk tei bukhuk chwng oro kirinani mungsa kwrwi, hwnkhe tamni hwnkhe corona test khai hwnkhe oro Ta besibak chini kami amchai rok thangwi sak hamnai thangwi chini kamini borok rok bo tongo hinwi chwng khnao. Hinkhe abo je corona vaccine abo mungsa hamya ya, abo chini borokni bagwino kaham. Hinkhe ang bagwino ang kaisa khoroksa koktwma thumnai wngwi norok thani kok kwchana muchungo. Tabuk norok tabuk nugwi mankha na ano je bukung twi khe kaisa chikonsa manwi da, abo mungsa wngya, abo kaham no, abo chini sak kaham ni bagwi no borok khlai tongo. Haini bagwi no ang chini Tiprasa rok no kok kwchana mo jotono o corona ni vaccine nanani bagwi. Hwnkhe bo sak hamya wngwi de nana haino test khaijago na kuno kuno kwsa mohai rok wngwi de? Wngo mane baksa khe hwnkhe sak hamya rok hwnkhe lumkhe saka kuno kwsa kom kwsa hwnkhe na sak nwng kirijak kintu abo mungsa abo phano test khaijak mano abo mungsa wngya abo bai. Ang bagwi jotono test khaijakna bagwi ang koio. All Tripura Kokborok Media Forum tei Tripura hasteo Kokborokni hukumu o samung tangwi tongnai, cinema khai tongnai, rwchabwi tongnai, toke khai tongnai rok tini chini Kherengbar sal kwbangmani simi no borok chwngno kaisa application ri tongmani, chwngno sanmung rimani. Kwbangma tongo reporter rok, journalist rok, chini social media o samung tangnai rok, borokno vaccine 18 ni plus tei 44, 18 ni simi 44 age ni chini sikla rokno vaccine provide khainani bagwi. Chwng chatiyo khe chini Kherengbar saknaino chwng kwbangma no, wai kwbangma no chatiyo kha, kintu chwng rimani tabuk hinkhe tini chwng abono khub chini doctor rok salaiwi abono tabuk provide khaima khe tini no chwng oro 300 ta hai open 18 to 44 ni chini sikla sikli rokno vaccine rwnani chwng sep mankha. Abo bai tini quick response bai no chini All Tripura Kokborok Media Forum tai chini artist rok, nini cultural activist rok borok phai tini vaccination na phaikha, test bo khaijak kha. Main nangmani hinkhe test khaijaknani nango, symptom tongkha hinkhe nwng oboisoi no test khaijak di. Test khaijaknani bukung rogo damani abo baksa baksa kirijago para rogo, bulaio, reprego health ni worker rokno, abo belai kheno chaya. Chini Tiprasa amchaio, ADC amchaio tabuk test kom wngwi tongo, positivity rate bo kom wngwi tongo. Phiyaba kwbangma Tiprasa rokno hama maya wngwi sak deramani koktwma chwng sai manwi tongo. Hingkhe khe tabuk phainai tei hati barthamni yagulo third wave phai tongo. Corona virus ni third wave phaikha khe teibo kirima swngsa. Second wave bo haino kirima swngsa. Chini oxygen ni matra komiwi, oxygen nahai maya wngwi, hama maya wngwi kwbangma lukurok thwimani kwbang kwbang wngwi tongo. Aboni bagwi nwng tabuk swkang nini mane health ni covid ni je norms rokno, social distance, mask khopnani, oborok nwng maintain ma khainai, tai kisa hwnkha khe test must, joto kami kami o no test khaijaknani nango. Test khaijakmani yagulo hwnkha khe jodi no nwng tongmung no positive manjak kha khe loge loge no nini treatment naharna nangnai. Hai khe nini langma problem o phainai, nini langma arwi bo mano. Aboni loge loge tai kisa hwnkhe vaccination. 100% vaccination chwng nana nang, chini Tiprasa rok vaccine nanani kirijago. Buna tokna hino vaccine naya hino, vaccine bai mungsa wngya hino, kintu abo bul, vaccine kintu nana nangnai. Chwng tasingno doctor chini oroni Kherengbari doctor Roti Ranjan bai chwng ang kok samani Bhutan ek loge ek sapta o se 100% borok Bhutan hai state, country, state borok nai paikha. Vaccine nai paikha complete 100% Bhutan. Chini Tiprasa rok hwnkhe tabuk phano se hardly chwng 10% se cross wngya khuna vaccine naharjakmani. Tang bagwi hai tong, aboni bagwino chwng, ang koinai chini ADC haphangni phasingtwi, tai chini health department ni phasingtwi, tai chini All Tripura Kokborok Media Forum ni phasingtwi, chini Kherengbar CHC center ni phasingtwi joto hasteni Tiprasa rok please norok test khaijak di, vaccine na di, positive wngkha hwnkhe treatment nahar di, social distance tei mask khobwi tongbainani bagwi ang koijabaio.